Толпа ликующих зрителей скандировала имя Начина Монгуша, тувинского борца. Разгар финала Кубка Ярыгина. Последний, третий период. В любую секунду может измениться расклад боя. Тысячи глаз напряженно наблюдали за этим поединком. Последний рывок, и долгожданное золото завоевала Тува. С той решающей схватки прошла неделя, и борец уже вернулся в Туву. Не отдыхать, а вновь тренироваться. Бурных эмоций не было, так как мы очень долго и усердно работали над этим, и это только начало, после этого это только этот, как можно сказать, отборочный этап, и впереди чемпионат Европы, после чемпионата Европы чемпионат России, отбор на чемпионат мира. Боец воспринял победу спокойно. Серебряный чемпион Европы четыре раза участвовал в Кубке Ярыгина и завоевал достойное по праву золото. Чемпион искренне благодарит своих земляков за большую поддержку. Получается, все приехали с Кызыла, с Тывы, чтобы увидеть наших борцов, поболеть за наших борцов. И в итоге так получилось, что мы уехали с тремя медалями, что и обрадовало наш народ. Три медали – золото, серебро и бронзу – завоевали тувинские борцы. Особенно впечатлили выступления тяжеловеса Бады-Маадыра Самдана. За одно мгновение Бады-Маадыр смог уложить соперника на лопатки. Красивый, стремительный прием подарил спортсмену победу и пропуск в финал турнира в весовой категории в 97 килограммов. Чок, мен ону манаваан-даа мен. Сбор үезинде болза бичии травмалыг турган мен. Ол травмамны бодааштың, бодумга бүзүревейн турган мен. Бодумга бүзүревейн тургаш-ла, эжим болза ам чаңгыс өөредилге чыткан бис, сбор үезинде болза мени ам деткип, өрү тыртып тургаштың, ам бис черле шыдаар бис дээштиң. Эживистиң сөзүнге, эжимниң сөзүнге болза ээ дээштиң, бүзүрээштиң, маргылдаада болза ындыг финал оюнда болза үнүп келгеним болуп турар. В финальном поединке Бады-Маадыр проиграл сильному, опытному противнику Магомеду Курбанову. Но тувинский борец вложил все свои силы в бои турнира и получил достойное серебро. Бир дугаарында болза белеткелим ол хире шыырак болган болуп турар, тренер башкыларым ынчалдыр бисти белеткээн болуп турар деп бодаар. Оларга база четтиргеним илередир кижи-дир мен. Олар эвес болза, ынчалдыр-даа хүрешпейн чоруур мен. Наш земляк Чаян Монгуш также блистательно выступил на турнире Ярыгина, завоевав бронзу. Чаян представлял Иркутскую область, но это победа и для его родной Тувы. Высокие результаты — итог изнуряющих тренировок. Тренер Алибек Хомушку сопровождал ребят на турнире, помогал, поддерживал, давал советы во время поединков. Именно он внимательно наблюдал с края ковра бои Начина и Бады-Маадыра. Я за своей спиной чувствовал вот сила, дух народа. Вот это меня больше поразило и радовало. А так, что мой именно ученик выиграл золотую медаль, вот такого ликования, празднования у меня не было. Потому что очень много, ну, мы проходили огонь и медь, и пролито много вод, пота. И, конечно, если не верить своим ученикам, когда они тоже стараются, и ты тоже что-то новатором выступаешь, что-то хочешь сделать, и всё равно какая-то надежда должна, вера должна быть, что они должны выстрелить. Все труды и старания оправдались. Но расслабляться нельзя, считают тренера. Когда ты профессиональный спортсмен, нет времени на передышку. И вот борцы снова на ковре. Чүнү күүседир дээрге, ам-даа эки тренировкалаар чүве бо. Ооң соондан Тывага болза, бир дугаар болза, бо ындыг чүвени көргүскен, аар деңзиге болза, улуг чүвени көргүскен кижи болза Бады-Маадыр. Тывада болза, бо улуг деңзилиг аныяк оолдар болза, ону эдерип, болза мону хүрештери күштелип эгелээн улус бо. Ийе, тыва мөгелер, тыва аар мөгелер, тыва улуг мөгелер болза, Россияга хүрежип болур, хостуг хүрештип болур деп чүвени болза көргүскен кижи болза Бады-Маадыр болуп турар. Победы на престижном турнире Ивана Ярыгина как визитная карточка борцов, показатель профессионализма. В прошедшем кубке участвовали 400 борцов, мужчин и женщин с 17 стран мира. И трое тувинцев стали одними из лучших. Теперь же главная задача — ни за что не останавливаться на достигнутом и бороться до конца. Мария Стручкова, Эртене Андар, Культыгина Шина, 108 канал.